បាទសូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកកាន់កម្មវិធីព័ត៌មានសុខភាពដោយថ្ងៃនេះយើងទៅជជែកជំវិញបញ្ហាដែលប្រជាពលរដ្ឋប្រឈមមួយទៀតហ្នឹងដែលជាទូទៅយើងសង្កេតឃើញច្រើនដែរលោកចំណិតគឺបញ្ហាសំឡេងមានន័យថាប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងបាត់បង់ការឮសំឡេងដែលយើងឲ្យជាទូទៅភាសាសាមញ្ញមួយហ្នឹងក៏គេឲ្យឈ្មោះថាកឬក៏ធ្ងន់ត្រចៀកអីជាដើមបាទប៉ុន្តែធ្ងន់ត្រចៀកវាខុសពីកមានថាបកមិនស្ដាប់មិនបានសោះតែម្ដងប្រជាពលរដ្ឋបាននិយាយក៏អត់បានប៉ុន្តែគាត់ស្ដាប់ស្ដាប់ឮទេលោកចំណិតបើចំពោះកវាមានផ្នែកខ្ញុំគិតថានៅពេលដែលគាត់កគឺគាត់ស្ដាប់បាទអត់ស្ូវបានដែរបាទបាទបាទនៅធ្ងន់ត្រចៀកក៏មិនដូចកទេប៉ុន្តែស្ដាប់បានខ្លះខ្លះមិនថាអញ្ចឹងបាទបាទហើយថ្ងៃនេះយើងទៅជជែកលម្អិតជុំវិញបញ្ហាប្រជាពលរដ្ឋដែលមានបញ្ហាធ្ងន់ត្រចៀកមិនថាជាកុមារឬក៏ជាមនុស្សចាស់ទេមុននេះក៏យើងបានជជែកបន្តិចដែរអំពីបញ្ហាសុខភាពមនុស្សចាស់ដែលផ្សេងនៅពេលដែលគាត់មានបញ្ហាធ្ងន់ត្រចៀកនៅពេលដែលគាត់វ័យកាន់តែចាស់ទៅការថែទាំសុខភាពត្រចៀករបស់គាត់ហ្នឹងគឺមានការប្រែប្រួលហើយលោកចាំដុតជាបឋមខ្ញុំចង់ដឹងជាដំបូងថាប្រជាពលរដ្ឋភាគច្រើនចន្លោះពីវ័យណាទៅវ័យណាដែលគាត់អាចងាយប្រឈមនឹងបញ្ហាធ្ងន់ត្រចៀកឬក៏ស្ដាប់មិនសូវលឺហ្នឹងបាទបាទជាទូទៅយើងចំពោះអ្នកដែលគាត់មានបញ្ហាធ្ងន់ត្រចៀកហ្នឹងការពិតវាមានតាំងពីអ្នកខ្លះគាត់មានតាំងពីកំណើតអ្នកខ្លះគាត់មានបញ្ហាប្រឈមមុខជាមួយនឹងបញ្ហាសំឡេងខ្លាំងឬក៏អីចឹងទៅគឺអាចធ្វើឲ្យគាត់ស្ដាប់ក្រោយពេលដែលគាត់ឮសំឡេងខ្លាំងចឹងគាត់ស្ដាប់អត់បានដែរអ្នកខ្លះដល់តែពេលគាត់រៀងចាស់វ័យចំណាស់តិចគឺធ្វើឲ្យគាត់ការស្ដាប់របស់គាត់នឹងគឺថយចុះដែរអញ្ចឹងទេចំពោះអ្នកដែលមានបញ្ហាធ្ងន់ត្រចៀកឬក៏គេហៅថ្លង់នឹងគឺវាអាចមានគ្រប់ស្ថានគ្រប់តាំងពីក្មេងរហូតដល់អាយុពេញវ័យនិងរហូតដល់មនុស្សចាស់អញ្ចឹងវាអាចមានគ្រប់ស្ថានប៉ុន្តែយើងសង្កេតឃើញអ្នកដែលគាត់មានវ័យចំណាស់នឹងគឺគាត់មានការបាត់បង់សំឡេងគាត់ស្ដាប់អត់សូវបាននឹងច្រើនបាទបាទបាទចំណុចមួយដែលខ្ញុំតែងតែសង្កេតលើពាក្យចចាមអារាមគេលើកឡើងថាប្រជាពលរដ្ឋដែលចូលចិត្តដាក់កាសតិចស្ដាប់លឺឬក៏ស្ដាក់សំឡេងធំបាសខ្លាំងខ្លាំងអីជាដើមអញ្ចឹងក៏អាចប្រឈមឲ្យគាត់នឹងមានបញ្ហាថ្លង់ដែរចំណុចនេះវាជាការពិតឬក៏គាត់នឹងជាពាក្យចាមរាមទេលោកចំណុចបាទខ្ញុំសូមបកស្រាយត្រង់ចំណុចនេះការពិតជាការយកឃើញមួយដែលត្រូវរបស់គាត់ដែរពីព្រោះយើងត្រូវដឹងថាការដែលយើងបាត់បង់សំឡេងយើងនិយាយថាអ្នកដែលធ្ងន់ត្រចៀកឬក៏ថ្លង់នឹងគឺវាមានករណីពីរគេហៅថា conductive hearing loss ហើយនិង sensory neural hearing loss សួរថា conductive hearing loss នឹងយ៉ាងម៉េចហើយនិង sensory neural hearing loss នឹងយ៉ាងម៉េច conductive hearing loss នឹងគឺយើងចង់និយាយអំពីពីផ្នែកត្រចៀកយើងផ្នែកកណ្ដាលនៃត្រចៀកនឹងទៅរហូតមកដល់កណ្ដាលត្រចៀកយើងខាងក្រៅហើយចំពោះ sensory neural hearing loss នឹងគឺផ្នែកខាងក្នុងនៃត្រចៀកផុតពីអាឆ្អឹងត្រចៀកនឹងទៅឆ្អឹងត្រចៀកវាមាន3 incus malleus និង stape 2ខុតផុតពីអាឆ្អឹងត្រចៀកនឹងទៅវាចូលដល់ cochlea អញ្ចឹង cochlea នឹងគឺជាផ្នែកមួយនៃត្រចៀករបស់យើងដែលវាមានរាងមូលដូចគូខ្យងអញ្ចឹងអញ្ចឹងអា cochlea នឹងឯងគេហៅថា sensory neural hearing loss នឹងគឺអ្នកដែលគាត់មានបញ្ហាប្រឈមមុខជាមួយនឹងបញ្ហា loud noise សំឡេងខ្លាំងអញ្ចឹងដូចជាសំឡេងធំបាសដោយបងបានលើកឡើងមិញហ្នឹងសំឡេងធំបាសឬក៏គាត់ស្ដាប់ការឮសំឡេងខ្លាំងខ្លាំងអីចឹងបានន័យថាវាធ្វើឲ្យអារលោកសំឡេងដែលខ្លាំងពេកហ្នឹងវាទៅសម្លាប់វាទៅធ្វើឲ្យ damage ខូចខាតទៅលើអា hearing cell auditory cell ដែលនៅក្នុងអាcochlea យើងនឹងស្ទាបតិចបាទនៅក្នុង cochlea ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងយើងអាចបញ្យល់អំពី anatomy ចំណុចតែធ្វើឲ្យខូចខាតលើ cochlea auditory cell ហ្នឹងធ្វើឲ្យគាត់ទទួលរលកសំឡេងហ្នឹងมันអាចបញ្ជូនទៅដល់ទៅសាយប្រសាទមកឲ្យខួរក្បាល analyze បានបាទចំណុចមួយទៀតខ្ញុំសង្កេតឃើញតែដែរប្រជាប្រដ្ឋខ្លះគាត់និយាយថានៅពេលដែលតិចរបស់យើងនឹងងូតទឹកឲ្យថាងូតទឹកអូងូតទឹកតពាំងឬក៏អណ្ដៅបេឬក៏អាចងូតទឹកម៉ាស៊ីនអីជាដើមហ្នឹងទៅឬក៏អាងទឹកហែលអីហ្នឹងទៅប៉ុន្តែទឹកហ្នឹងគឺចូលតិចបាទបាទទឹកចូលតិចបង្កើតទៅជាមេរោគមួយបង្កើតទៅជាជំងឺមួយដែលយើងឲ្យឈ្មោះថាអំបៅអំបែកបាទបាទបង្កើតទៅជាអំបៅអំបែកទៅប្រជាប្រដ្ឋគាត់លើកឡើងថាអំបៅអំបែកហ្នឹងក៏បណ្ដាលឲ្យមនុស្សម្នាក់ហ្នឹងពីមនុស្សដែលឮសំឡេងធម្មតាប្រចាំថ្ងៃទៅជាមនុស្សមួយដែលមិនអាចទទួលសំឡេងរលកសំឡេងបានប្រចាំថ្ងៃចំណុចហ្នឹងយ៉ាងម៉េចទៅវិញលោកចំណុចបាទនៅចំណុចហ្នឹងគឺត្រឹមត្រូវដែរពីព្រោះដូចខ្ញុំជម្រាប
khăng đam âm bánh mình đấy đã dừng dây bị tha conductive hearing hearing loss nhưng chẳng conductive hearing loss nó cứ chọn dây âm bị từ chia phần này bị khăng cài bên này tha bị chăng từ chia rồi mà đó là phần này khăng khè từ chia nữa chẳng conductive hearing loss nhưng chẳng nữa bây giờ quạt miền bãi bãi rồi có quạt miền otitis media bên này thắt tức tức với nó không từ chia dương nứng không cả đặt từ chia hay nó không cái hai từ chia phần này cần nào để hai tham biệt tỏ ý nữa cứ nó bây giờ với miền tức tầng on nâng bài um bài rồi cái tu rồi cái nâng rồi lốc xâm lên này nhưng nên nó cho mau nó cứ vì ở ách lòng cắt thật đó cái hạt thả auditory cell nó bán thế nhưng vì ở ách bệnh chun xâm lên thật đó khu các bà dưỡng đầm bay mà bỏ prai chlai to bỏ dưỡng bán dồ thả ta dưỡng sắp đạp bán rồi cái ọt chẳng hả nâng chỉ phần này mỗi cái hạt thả conductive hearing loss bà mình là thả cả bắt bằng xâm lên xâm lên như bỏ bà chì bà rốt mình tên tư ở quanh hát tầng on đi vì mình cắt mình tại trong bộ bà chìa bà rốt dương là không bà tê cam bà chìa tích vì cắt mình chìa tư tư mình thành chẳng vậy bà bà lúc trăm đất bê đầy tất đo cao bà tê hệ chế đám sân kết khơi thay được bê đầy bà chìa cơ bà chìa này cam chìa bà chồng ngư nâng căn tại vì vốt hỏi nè bà chìa sáng nâng có prăng prăng sắc sáng sáng chứ xoay như rộng chỗ bà thamách để ai chú chìa bà bà chìa bà rốt đầy miên bánh hát chìa cao bà vốt này cam chìa bà nâng vì miên cao prai pool dường mạch hay bà bà ọc quân đời xa thamay nê dương khơi nhờ nơi chân nam bí bọn đập rám bởi tế kể rể kháng khá bốn cư nẹ vị trí xa hay nâng vị trí bản đất kê bàn phư ca sức xa xa chữ riêu kê bàn bằng cách mà xin mua đã kê hà thà TAC nâng TAC nế cư chê mà xin mua đã à chờ vị trí bà nẹ đại gọt miên bàn hà tờ lơ thông ngôn trật triệu thông ngôn trật triệu nâng cư phần này kê hà xin xử rinh rõ hư rừng lộp phần này đại khâu cao dạy ca tờ lơ analyze xâm lên đại gọt bí môn mau đại gọt kê hà thà quạt bổ sung một nâng sầm lên khăng rồi quạt quạt miền bắc ha từ lửa hearing cell nâng chẳng thế cái ban sắc sáng sáng chiếu ban bằng cao mà sơn đi à chỉ ban đòi rồi lột sầm lên thế quan năm ngày quạt chấm nai pe dạ pe tại sáng sớm này tí nông cao để đập cái para cầm rật decibel bạc quạt chỉ tu tư mà nuôi dưỡng một nâng chỉ bá cứ cái thập mà xin mỗi tiết bộ phòng computer mỗi tiết đầm bay vua cầm rật xâm lên bọc quát thật ta quát đạp bàn ở cầm rật nè bà vì vua đưa cái này ca cầm rật này ca thoi cho này xâm lên nhưng vì miền buồn bộ phết vì miền cầm rật cao mal hearing loss moderate hearing loss severe hay nâng profound hearing loss chẳng nó phải đại dân thua audiogram đại dương vua rồi lột xâm lệnh tức viên nâng trên graphic ao dương hay viên nâng bằng hai thai dương nâng khăn nông cầm rật nè và xong bởi dương nâng cầm rật tí mùi cầm rật mild moderate receiver nâng cư cáp chữ bá take time trong này bê tờ tạm nâng lại và chẳng tế mà xin ní cư nẹo chia xa bàn xa ra chữ rêu rốt khớ nhầy có bị phục lục từ tùa school hay những ọp ọ xa tù đó để dừng ai bàn nâng chìa ba nè đại miền bàn hạt ngôn rồi chìa hơn rồi chìa nâng á hay dừng khơi như thà nâng nông nông miền xa la đại kê từ tùa school là bị phục lục được chìa Stanford University được chìa Korean Food Drug Administration US Food Drug Administration China Food Drug Administration hay nâng ông ca mùi nguồn tiết đại kê từ tùa school hôm pi mà xin đi đại vì miền cổ nập hiệp đại ai chìa ba miền sản phẩm hiệp chìa ba bạn bằng tay lúc chăm đất thông mà đã đừng lúc chăm đất bằng phải chìa chắc môn nâng trên nào đầm nạ cao chìa ba cứ dương thở tại miền cao vô hồ lộ xâm lấy bằng tình mùi tì bì tì bây tì buồn à phê để khi em ta đoàn mình tì bẹt ông đúng ở khi em khơi cái miền mà xin vô hồ lộ xâm lấy nâng chỉ tôi tới ô tiêu tha bộ rốt mà nẹ quạt ọt lưu dùm lên cho ô tiêu thật khi nhóm lưu dùm lên cho khi nhóm tật tinh mà sân nâng vô mà phía ba đầy khuôn ánh rồi có bộ khi nhóm mơ tới rút riêng một riêng ô bà con ấy việc đôi chữ ọt miên ấy đầy ai đặng tới chị ba nó là đầy miên cả hơi bà bảo ọ miên cả chẳng nên ta nếu chị một số bài và thay một chiếc đã hearing aid bà nếu mình thấy dân ai sống thì chị đòi là biệt mà ai chui này nói gì trong buổi phản hà này sầm rạp nè đại miền phản hà cái hàng profound hearing lo chẳng trong buổi nè đại quạt bật bong sầm lên quạt đập hoặc bàn lư khang tới cứ dân ai cái hàng hearing aid này cứ quạt ai đã nâng trật chị bọc quạt hay quạt ai đập sầm lên bàn vì chui chụp nuôi mình thay em chỉ xét nè chụp người chặt chẽ đại quạt miền phản hà decrease hearing decrease cười nưng
quạt bật bóng sầm lên những cái sập nướng cứ quạt ai phở ai chấm nuôi ôp cò chấm nuôi này đầm bay ở quạt sập bàn lử miên nhi dân đại từ chịu chân thọ mà dân từ đối cả dân từ bà dân đặt cả đối sập chấm riêng chân con tái nó phê đại dân nó phê đại dân do tập chịu bàn nó cứ dân prao ôp cò nó sập chịu đó rồi co dân vô hồi đó sầm lên sân bà chỉ cá bớt đôi nhôm chấm riêng chân cá bớt ôp cò này mà sân TSC này cái hạt threshold sound conditioning cứ chia mà sân mũi đẹp chia ba đầu lục sầm lên để tự đa nhiều cao sẽ ca để khâu nơi cả đại thì chia dương nâng áo ở nơi men cả đại thì chia thì nơi auditory cell nâng đại với miền tuyên thì nơi nơi con nong cochlea nâng áo cao sẽ ca nâng vừa ru làm một với nhau hay vừa thua ca đôi đàm với bà chắc mà sân ấy chia mà sân đẹp chia ba hay mà sân opaco mũi nước cứ chia opaco sầm rập chúng nuôi sầm lên và nơi thả bóng bông sầm lên ở quạt bằng lư bằng thèm và mà sân ní ọt chế ba tế bằng tay khoản nè mà sân ní sầm rạp ở ôp cò bóng bông sầm lên sầm rạp nẹ đại quạt ở thả chế ba chế mùi nâng mà sân ní bán bọc nông cạn này quạt profound hearing lock mà sân ní ọt ạch chế ba bà nè bằng tay môn nâng cạp chế ba cứ dưng thờ ca bọc quán công chú tơ mùi tiệt đại miên nơi mà chạm đô lờ chế ba chung ngư thương đất chế hưng đất chế nơi cam chế nè đã miễn tí tăng thật nó không ở family clinic nè bà chẳng thế môn nâng chia bá cứ kê vô tờ lờ kê hà audiogram nâng kê vô rô lộc xâm lên đã dương sạch đạp nâng không cầm rật nà thật ta dương sạch đạp bàn cầm rật nà cầm rật thò mặt đa cầm rật tích tui cầm rật ngôn nâng cầm rật ngôn khăn nâng bà cầm rật thân thân cầm rật tì buồn này lộ chứ bà cầm rật tì buồn nhưng trong đằng xa tích bàn này ai lư dân mạch tất bà khi trong đằng okay. Bà bố vị trí một số bài mới, bà lâu nên cho tìm thấy nó về để dân đại cho tới cứ lưu từ vinh từ mô đối cả dân đối cả dân đập chùm riêng chẳng bản thân nó nít cứ bắt đầu lọc xâm lên ở dân đập lưu bàn cho bà nít cứ xâm nhập chỉ vô đại con mình bánh hạt thông tự chí cứ có ai đập chẳng bàn được chẳng bây khác xong bây đại nhóm sắp có ai lưu đại bà có chìm số bài mùi thamay đại mình tên tới cứ ai chia bị chia cái vị trí mũi đại chui sầm rúa từ đó bị chia bỏ đại cầm phong tầm miên bảy hà sầm lấy nhá bị buộc chưa chạy thà np đại dương đáp ở vây mình lứa dương bị chia bị bạ chật hay dương chẳng lừ chẳng bớt sân chỉ không cả này thập chia ba đại mình sân đi mình chia thì thay còn ai para ôp cò này bạn ôp cò này sầm rạp đối với nhóm lực lang hai cứ về miền cầm rật tị buồn bản thân mà cầm rật tị buồn còn đã ở bậc con ấy đam bơi chủng nuôi cái hàng hearing aid đấy cứ thua ở quạt đập càn tại phía sau nghe sôi và này thật dương thì dây tích tích quạt ai đập lử đại phía sau ở bậc con ấy đam bơi sôi sầm lên vô máu đam bơi ao quạt đập lử bà chẳng lúc này nên chợt tim mệt trái ai ai mơ ở bậc con ấy tới vì hiện thùng tàu tế sầm mèo bị chia bờ đại thùng thô tới chia khắng vì thay dương vẫn thấy tầm lai về mà này được chưa tầm lai với hai chia phần muối tới phần bờ rồi để là vẫn thấy dương prà ban là hồn ba prà ban là hồn ai dạ bị mạnh chưa nằm ai chú chưa nằm đấy bởi vừa anh ấy dương chạy bạn này thay dương giả phương đôi tu sạp chẳng thơ mò thơ mà là đôi tu sạp chẳng tầng vẫn thấy nó bị có prà tầm khang năng thể ở prà tầng sang khang thể có nên ngay quạt phá tầm khang thế mà bà và đặc biệt ở bà con ấy mình thấy là bà con nhóm ở dồn bị nơi tầm toàn dồn bà rõ chưa rõ một dùm lớn còn mình toàn phá chưa mình toàn dồn nên ngay đại sao vì chưa bà chạy chưa thơm mây đại dương này chẳng tay dương ảnh ách tên mô khuôn anh sẽ mẹp chưa bà tích cứ dương tiêm tia tại đó quạt trời ca giấy tớ đó tại quạt tớ bị cứu cho mùi vì chạm đất chứ muốn sân quạt trời ca vô cầm rất được rồi rồi hát bán quạt ai chờ lúc cụ bếp nâng này nôm nâng ca đại quạt thời gặp chia ba nâng cầm rật nà vì vua chưa tu tư nẹt đại quạt bên bài ha hearing loss nâng cứ nẹt đã thăng rồi có thông ngôn để chia nâng cứ quạt thời gặp chia ba chẳng hao nhá tập bóng láng cứ dừng tệ chia ba nâng rồi dẹp pp sa bả đá quạt nâng miền là rầm và xa làng chất sập rồi coi pp sa bả đá quạt ai nâng dục mà sân đi tư chia ba luôn ai nhập tia bàn chẳng thấy quạt ai đập một ngày cả làm mau một ngày cả làm mau chẳng vì ai thì dạ về bay từ buổi mỗi khai rồi có ai thì dạ về đào pi chân nằm đại việt chui đa là tập hiệp ao dạ hearing cell nâng vì much improving và nên thật căn đại bác sa lang lang chuyên môn và tới bậc cao thế thập chi bản thế chỉ và nơi khôn ông này dân khơi nhờ miền bắc tây mà rồi sai sập bắc tây đại kê tụ tụ score của nước hiệp này hay chấm pua pành hà được nhung lực là cứ vì miền buồn cả này cứ buồn đầm nặng cá được nhung lực là hằng chấn
ម៉ាស៊ីនចំពោះដំណាក់ការទី4គឺគាត់អាចព្យាបាលបានប៉ុន្តែគាត់ត្រូវការប្រើ hearing aid បាទបានន័យថាវាជួយរលកសំឡេងស្រូបសំឡេងបន្ថែមបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវរកមូលហេតុសិនថាតើគាត់មូលហេតុបណ្ដាលមកពីកណ្ដាក់ទី hearing loss ឬក៏បញ្ហា sensory hearing loss ដូចខ្ញុំជម្រាបថាគាត់មកពីបញ្ហាផ្នែកត្រជាកខាងក្រៅឬក៏ផ្នែកត្រជាកខាងក្នុងនៅក្នុងអាគូតខ្យងហ្នឹងនៅក្នុងត្រជាហ្នឹងឬក៏អាផ្នែកដែលដូចបងមានសំណួរអ្នកដែលមានបំបែកទូក្នុងត្រជារឺក៏អីហ្នឹងអាហ្នឹងគឺអ្នកដែលមានកន្តាក់ធីហេរីងឡូអញ្ចឹងមុននឹងធ្វើការព្យាបាលជាមួយម៉ាស៊ីនហ្នឹងដល់តែយើងធ្វើរោគវិនិច្ឆ័យបានត្រឹមត្រូវសិនមុននឹងការព្យាបាលពីព្រោះ អង្គការសុខភាពពិភពលោកហើយនិងអង្គការដូចជា Stanford University គឺទទួលស្គាល់អញ្ចឹងវិទ្យាសាស្ត្រមួយមួយដែលគេមុននឹង recognize ហ្នឹងក៏គេបានសិក្សាស្រាវជ្រាវបានត្រឹមត្រូវគឺយើងមិនបានចេះយកបាទប៉ុន្តែលោកចំរិតអ្វីដែលខ្ញុំគិតមួយទៀតនោះខ្ញុំគិតជំនួសប្រជាជនពីព្រោះនៅពេលដែលលើសូពាក្យថាព្យាបាលរូបាក្យថាឧបករណ៍បែបទំនើបហ្នឹងអ្វីដែលយើងគិតមួយទៀតហ្នឹងគឺថាលុយបាទហើយចាយលុយច្រើនហើយមិនទៅមិនទៅថ្លៃទេលោកចំរិតថ្លៃចំពោះការព្យាបាលនេះដោយសារ មិនជាមណ្ឌលស្ដារលទ្ធភាពអ្នកដែលមានបញ្ញាធ្ងន់ឬក៏ហឹងត្រជាហ្នឹងគឺយើងមានការសហការជាមួយប្រទេសកូរ៉េហើយនាំចូលមកប្រទេសខ្មែរយើងគឺយើងមានកិច្ចសហប្រតិបត្តិការដោយសារសុខខ្មែរយើងគេយកឡំពីស្ថានភាពនៅក្នុងស្រុកខ្មែរយើងបច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងទេចំពោះម៉ាស៊ីននេះនឹងលក់ខុសពីតម្លៃនៃប្រទេផ្សេងៗដែលគេលក់ទៅឲ្យហើយស្រុកខ្មែរយើងជាប្រទេសទី10ដែលទទួលសិទ្ធ អញ្ញាសិទ្ធអញ្ញាបានដាច់សិទ្ធក្នុងការដែលនាំឧបករណ៍នឹងជាមជ្ឈមណ្ឌលព្យាបាលអ្នកដែលមានបញ្ញាធ្ងន់ឬជារឹកក៏ហឹងត្រជាហ្នឹងនៅក្នុងស្រុកខ្មែរជាដំបងគេបង្អស់បាទហើយនៅក្នុងហ្នឹងខ្ញុំបានធ្វើតេស្តចំពោះអ្នកជំងឺឃើញយើងនិយាយទៅជា ឧបករណ៍ថ្មីហើយយើងទើបបានទទួលនាំចូលមកថ្មីដែរក្នុងរយៈពេលប្រហែលជាមួយខែទៅ2ខែហ្នឹងតែយើងឃើញតេស្តជាមួយនឹងអ្នកជំងឺយើងឃើញមានប្រសិទ្ធភាពទទួលបានលទ្ធផលល្អបាទបាទនេះគឺជាឧបករណ៍បែបទំនើបដែលយើងឲ្យឈ្មោះថាការសិក្សាស្រាវជ្រាវបែបបច្ចេកវិទ្យាពីព្រោះបច្ចុប្បន្ននេះមិនត្រឹមតែអវ័យអវ័យយើងទំនើបទេសូម្បីតែការព្យាបាលជំងឺហ្នឹងក៏ មានភាពទំនើបនឹងជឿនលឿនដែរអញ្ចឹងសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនដែលមានបញ្ហាធ្ងន់ត្រជាឬក៏យើងនិយាយថាថ្លង់ត្រជាជាដើមហ្នឹងលោកអ្នកអាចសាកល្បងពិចារណាហើយបើសិនជាគាត់សាកល្បងពិចារណាចង់ទៅព្យាបាលក៏តេតងតាមណាលោកចំណិតមែនទេបាទយើងគាត់អាចអញ្ជើញធ្វើការតេតងមក Family Clinic ដែលមានទីតាំងនៅជិតខ្លោងទ្វារវត្តសំរោងដែរខាងជើងស្តុបខ្លោងទ្វារវត្តសំរោងដែរប្រហែលជា 50 ម៉ែត្រហ្នឹងហើយយើងដាក់ plaque Family Clinic នៅទីនោះអញ្ចឹងនៅក្នុង Family Clinic យើងមានជា hearing professional care center គឺយើងព្យាបាលទៅលើអ្នកដែលគាត់មានបញ្ហាធ្ងន់ត្រជាក់និងអ្នកដែលមានបញ្ហាហឹងត្រជាក់ហើយឧបករណ៍នេះយើង មិនទាន់អាចឲ្យគាត់ទិញឬក៏អីសិនទេឡតែគាត់មកធ្វើតេស្តព្យាបាលសិនគាត់គិតថាវាជួយគាត់ច្រើនចាំគាត់អាចពិចារណាគាត់អាច យកជាវាយកទៅប្រើបានអញ្ចឹងជាបឋមសំខាន់ដំបូងបំផុតហ្នឹងគឺប្រឹក្សាយោបល់ជាមួយគូពេទ្យដើម្បីស្វែងរកប្រភពនៃបញ្ហាជាក់លាក់ជាពិសេសគឺផ្ដោតទៅលើប្រភពនៃបញ្ហាដែលបណ្ដាលឲ្យលោកអ្នកហ្នឹងមានបញ្ហាថ្លង់ត្រជាឬក៏ស្ដាប់មិនលឺជាដើមអរគុណលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីថ្ងៃនេះលឹងលើកយកប្រធានបទថ្មីមួយមកជជែកគ្នាជំវិញបញ្ហាព្យាបាលលោកអ្នកដែលមានបញ្ហាថ្លង់ត្រជាដែលការប្រើប្រាស់ឧបករណ
miền đồng nai sài nam mùi thay sen tiết chỉ viên đại dương từ từ thưa đồng nai từ cầu bắc tây bà con chân chúng tôi cả tam đan cam thi bọn miền sông phía này tour tour btv xong ở con chân lục chấm đất đại bàn chấm nai về lấy chỗ luôn từ che chúng mình bằng hà thằng từ chia sầm ra bị chia bờ nơi con bắc tây cam chia bà xong ở con luôn anh em cho tim mà trai đại bàn tam đan đáp nâng tour sơn á cái sầm phía đại dương về ông pi cam chia bà bằng hà từ chia đại prapra ôp cọ bài tầm nếp hay ở chung một tha TSC và TSC nâng bịa bệnh mà viết cứ threshold sound conditioning mà bịa bệnh dịp dòng lấy hay mình tên tới cứ chỉ cả bỏ mò chỉ khám ái cứ chỉ cả chia ba đào rồi lột xong lấy tao bấy từ phụ nhô giả cao dịch cả đại khôi nâng nơi auditory cell nâng hỏi miên một nghiêm đôi ta mà vậy bà
chăng lúc này anh ai chia cho bài thay mối cái đấy sản phẩm thay mối hay dùng ai xả bằng pizza rồi ná một nâng dùng tình ủng còn tập ba cứ tiêm ti ở lúc này nên nó cứ thôi cả bức xa cho bà bạn chuyện lẽ nâng ai pizza rồi ná đấy luôn anh thả tá dùng cua rư co mình cua bị phu chuẩn bị là nâng cho bài là nâng trà nó lục chậm đợt chuẩn bị là thắng đã tới chia đã tới lôi là mình chạy tên và nâng cứ dùng phải giặt để mình tên và số một con trang chụp ca tam đa nâng số một con lục chậm đợt để bạn chậm này bị lôi chồ luôn được lòng cảm thì và số một con sôm chậm điều gì vậy.